Adek seneng. Udahlah Mama, Adek tenggorokannya sakit. Ya udah Adek minum dulu ya. Mama bikinin air hangat pakai madu, ya. Adek kenapa itu? Batuk lagi? Biasa Mas, karena cuaca mungkin. Nggak usah nyalahin cuaca lah. Pasti makanannya kan ini yang salah. Adek cuma batuk biasa aja Mas, tenang aja lah. Kamu juga, udah sering loh aku bilang, Adek kalau lagi malas makan, kasih makan telur aja. Ini segala nugget, sosis-sosisan yang kau kasih ke Adek. Ya kalau sesekali kan nggak apa-apa Mas. Kalau diomongin ada aja jawabannya. Kamu juga sering ngasih Adek es, ngasih manis-manis, es krim, ciki, segala macem. Giliran Adek sakit, ada aku nyalahin kamu. Anak sakit itu wajar Mas, karena imun dia masih belum kuat. Kamu tenang aja, nggak usah marah sampai sebegininya. Aku juga nggak mau kok ngeliat anakku sakit. Udahlah Mas, setiap Adek sakit juga aku yang rawat, bisa sembuh. Tapi omonganmu yang bikin aku sakit, itu susah sembuhnya.